Maraming salamat po sa inyo. Ayan sila, tapos sila mag-banana boat. Woo! Pons JZ. Umuulan. Tapos babay na. Hello. Wag na. Kaya ano, kay JZ yan. Is na. Sure. Good morning, Bataan. Ah, hindi kayo kita, lapit. Isa pa, malapit. Oh. Shut up. Okay. Baby Nogi. Hindi nakap. Ah, morning. Morning po kap. Pasok tayo sa loob. Pasok. Makain sila. Hello. Morning po. Kain. Kain. Yeah, kumakain sila. Ayun tayo. Alak mo. Ito fresh. Oh, fresh. Ito na malalim. Nandito pala rito. Let's get it on. Light tide, light tide. Ano boy, ganda rito, relax. Ang ingin nyo kahapon ha, ako naman. Ako naman mag-isa. Ano boy, tabunan na kita dyan.